Apa ntar kalau anaknya kaya minta dipulangin bekas modal kayaan? Gak ada. Orang tua masih gitu jadi ikhlas. Makanya anak jangan sampai doa sama orang tua. Iya kan, yang namanya anak mah kadang-kadang maknya abrak ke orang tua, jarang lagi punya duit, banyak kan lagi banyak utang baru nyabrak ke orang tua. Bari nunduk jalan lagi. Bari nunduk ongkoh segala nggak punya beras. Bukan begitu kawan-kawan? Bolong itu bang. Tobat, iya. Bukan berarti Kakang Semar nggak mau nolongin juragan. Ada lagi yang berhak nolongin juragan, yang pantas nolongin juragan selain Kakang Semar. Tuh, aki-aki PA gitu. Giliran suruh nolongin segala orang lain yang dia mah brek, dia. Ada yang mancing di raga badan juragan yang disebut Panca Brajanitis. Braja aja ada 5. Braja Musti, Braja Dentong, Braja Dentak, Braja Wiltapa, Braja Wilamata. Itu teh jadi kubur tapi mancing di garba juragan Gatot Kaca. Dan buat apaan dia pada nempel di situ kalau nggak ada tolongnya? Buat apa dia diurusin nama juragan kalau emang nggak ada bantuannya? Apa yang namanya orang ngurusin batin mah seenggaknya seminggu sekali, sebulan sekali, setahun sekali mah kudu nyuguh. Musrik itu pak, musrik dia keren dia. Bid'ah itu berbid'ah. Zaman dulu Nabi nggak ada yang nemplokin. Di selain dari Panca Brajanitis ada lagi dewa yang berupa ilmu. Pertama dewa Bajing Angke. Iya juragan, juragan kudu ingat bajing sama ke kiri. Dewa Bajing Iring. Busur. Bajing Angke. Tuh. Mundur deh. Ayo kita lihatin dari jauh aja. Pengen tahu juragan dewa Sabda Panghungu, dewa Bajing Angkiri, segala Panca Brajanitis. Rame ini bahannya wayang. Jam 5 ini bahannya. Lah, nyampe di rumah bangsa jam 18. Ayo. Juragan maaf, bukan saya nggak mau membelain juragan. Saya juga rasanya minggu-minggu ini merepot bener, kondangan banyak, arisan ongkoh, kemarin keundang acara EKH kita datang, kata kita malam kan. Coba kalau datang umur kita nggak ngasih jemur pulang bawa ikan kami, besek memilih begitu. Bapak Haji udah nyisain dalemannya. Hah? Bapak Haji udah nyisain daleman. Oh, Bapak Haji nyisain daleman. Jeroan. Jeroan. Baca bismillah 1000 kali. Kulhu 1500. Jikir 6000. Sebut nama saya, gareng, gareng, gareng. Takbir, takbir, takbir. Allah. Obat. Gareng memang lagi stres ini. Siapa yang gak stres coba bayaran udah habis. Coba. Akhirnya Gatot Kaca banting-bantingkan dia punya diri, ngebanting-banting dia punya badan supaya nemplok, supaya ngancing keluar dari garba Gatot Kaca, supaya Gatot Kaca ditolong. Keluar satu persatu dari garba Gatot Kaca. Udah. Habis jadi apa? Jadi nyeningan apa? Nyeningan menet ponakannya. Aduh. Mana ponakan udah nggak punya makan. Mbak yang jatuh ngikutin lakinya, yang jatuh lagi pengen nggak. Itu mah gua saksi. Kalau tidur begini mana diusir mulu. Ih, perjalanan hidup memang macam-macam. Ada yang lancar, ada yang nggak lancar. Tapi segala-galanya kita serahkan pada Yang Maha Kuasa. Karena susah senang hidup mati urusannya Maha Kuasa ya. Jadi ini ponakan Gatot Kaca bagaimana ya? Dewa yang bikin gara-gara, Arjuna yang jadi sebab. Baju berletak. Kusuma dibawa ke kayangan jagat Suralaya. Ini memang menyebab. Jangan di situ tapi ngomong ribet. Apa yang jawab itu orang banyak banget. Sama mundur di tempat doang. Apa dia kata itu? Kata dia baru codot. Baju codot, bukan codot. Codot itu makan buahan. Aku yang bakal datang ke kayangan jagat Suralaya. Braja Musti, Braja Dentak, Braja Welamatan, Braja Dentong, Braja Wintapa. Tangkap Arjuna Satria Panengah Pandawa. Jadi Gusti Bajing Akhir, aku yang datang ke kayangan. Sebab kalau bukan aku yang menuntut dewa, ya rasa diri aku gak ada yang kuat. Melo, melo, dia apaan? Melo. Cuman begini, Kakang Braja Musti, Braja Dentak, juga Kakang Braja Wiltapa, Braja Wilamatan yang tangkap Arjuna, Rai Braja Dentong yang tungguin ini, gak ke kaca. Jadinya yang ngomongin kemana-mana jangan, takutnya nanti Gatot Kaca di sini cilaka. Kau gak ada binatang buas, coba kalau ada binatang buas. Adik, kalau kemana-mana. Iya, saya cuma nungguin doang. Emang nungguin doang, duit kamu dapatnya duit kamu. Ya gak ngapa-ngapain, bapak paling separoh. Mengenai yang malam nih, yang malam mulai 80 40. Hitungannya apa? Dapat bang dari goreng. Wis, si pulung sih. Kita tangkap si Arjuna, cuman begini Braja Dentong. Jangan lagi sifatnya di Gatot Kaca dimakan binatang buas, sekecil-kecilnya nyamuk, apa kejadian Gatot Kaca bentol digigit nyamuk 1000 kali pukulan hukumannya. Malu dua kali Gatot Kaca digendot nyamuk berarti 2000. Wah, mana melat nyamuk menghindar nyamuk. Pasir aja. Benaunya nili nyamuknya mau anu namanya namanya. Mengenanya mengikulnya, jangan ngejis, itu udah tugas masing-masing. Ayo kita jaga si Arjuna Braja Wirtapa bersama makan air makan. Waktu doanya Arjuna mau ditangkap. Iya, emangnya orang kemana-mana yang penting nyamuk yang menyelingkuh kali pulang. Wah, nyelaka. Nabun. Ya nabunin juga perkara yang namanya nyamuk mau yang mulus. Pakai daun pisang gitu dikipasin. Aina mau dimawa, mau dimawa, Tunda Braja Musti, Braja Dentak, Braja Lamatan, Braja Wekapa yang bakal menjaga Arjuna Satria Panengah Pandawa. Kita ceritakan sampainya Arjuna di kayangan jagat Suralaya yang membawa baju Antakusuma. Iya, kaulah Arjuna. Rai Arjuna udah datang nih. Masuk Arjuna memang sedang ditunggu pada yang Hasil Arjuna membawa baju Antakusuma, suruh masuk kakak. Bingah masa ngiri-ngiri saling derang, saling sumawa, iya saling sumawa. Sesuai permintaan baju dodot udah ke bawah ini eyang. Emang Arjuna mah cucunya nomor wahid. Dan gak kecewa aja kalau udah tugas dari dewa jadi sampai cuman begini ya, janji ini saling 2 hari lebih daripada itu bakal ditengok. Padahal lu gak usah ditengok, nanti dianterin ya. Tapi tanggung jawab Arjuna, tenang tenang tenang, beres ini mah beres ya. Kalau gitu saya permisi ya, masih banyak urusan di negara Amarta. Kesukaan Arjuna sari akar capucing udah disiapin. Pakai susu lagi. Gimana kesukaan anggur cap kentut? Arjuna mau yang minuman yang kuning apa yang hitam?